Bon nochi, welcome back na Chasing Health. Mi nomber ta Dahariana Everts. Nos podcast Chasing Health focus riba cuido servicio aki na Aruba y nos ta focus tur siman, tur luna, diferente temanan cu ta over di cuido servicio y temanan cu ta hopi interesante pa papia over di nos salud fisico of nos salud mental. Awe nos tambe tin un tema hopi interesante. Nos tin caranan nobo cu nos podcast. Aki un bes mi tambe laga nan introduci nan mes, pero e tema awe ta over di emotional eating. Mi ta kere hopi hende den nos comunidad ta pensa cu wa, kico eigenlijk emotional eating ta? Hopi biaha nos no sa cu ora cu bo ta comiendo tambe tin bepaalde estimulonan cu tin cu duna bo alerta cu bo ta eigenlijk yen caba. Pero ki ora nos sa kico esaki ta? Con nos ta reconoce? Anto, tur esaki nos ta bay puntra y nos ta bay contesta di esakinan. Nos ta cuminsa cu nos prome invitado, Isabel. Hello, con ta bay? Isabel, bo por conta nos kico bo funcion ta, kico ta bo experticio den nos comunidad? Si, mi ta un nutricionista dietista. Mi tin 10 aña di experiencia trahando cu distinto tipo di poblacion, especificamente poblacion cu obesidad y tambe mi ta yuda hende cu e aspecto di plant-based. Y nos tin tambe Denise hunto cu nos. Con ta bay? Bon Bon nochi, danki pa e invitacion. Si, mi nomber ta Denise Arens, ami tambe ta un dietista nutricionista. Mi tin ya mas cu 5 aña di experiencia, mi ta traha mas tanto cu hende cu tin algun malesa cronico, obesidad, sobrepeso, condicion gastrico y tambe den area di plant-based. Okay. Y hopi bia hende ta pensa ora nan tin cu papia cu un dietista nutricionista ta pasobra hende nan cu a studia solamente den parti nutricion, pero tin hopi mas, e estudio ta algo hopi breed. Bo lo por conta nos un tiki over di kico e estudio aki ta encera y di con bo por actually asisti y duna aporte, support na e hendenan? Si, un nutricionista dietista mester bay universidad, studia 4 pa 5 aña pa por haya un diploma, esey ta bachelor's degree. Durante e estudio ey nos ta wak hopi topiconan manera un dokter: nos tin cu studia anatomia, fisiologia, hopi con nos curpa ta traha, con e celula ta traha, nos metabolismo, kiermen hende ta kere cu ta algo hopi facil, pero eigenlijk nos mester studia hopi, casi na mesun nivel di un dokter, hopi bioquimica, biochemistry, tur eseynan. Y riba dje nos tambe mester studia cuminda. Pero e no ta solamente e aspecto di cuminda, ma awe dia den diet culture, hende kier, mi kier por bisa mi kico si, kico no pa come. Y mi ta bisa: "No, mi kier conoce bo prome. Mi kier sa ken abo ta, cual ta bo habitonan, bo gustonan, bo cultura, bo emocion, tur eseynan, pasobra nos ta un ser, nos ta sernan integral. Nos no ta solamente un machine cu ta come. Nos tin emocion, nos tin cultura, nos tin un mente cu si ta saludabel, ta bon, pero si no ta saludabel, e tambe por traha contra nos. Anto, tur aspectonan ey, un dietista nos ta studia pa por traha un persona di un manera integral y asina por duna un ayuda cu ta sustainable in time, cu ta sostenibel. Y tambe door cu e nutricion cu e persona aki mester tin, ta varia, dus un hende muhe ta come diferente cu hende homber, mescos cu un adulto ta come diferente cu muchanan tambe. Dus hopi bia un punto cu a menciona e parti di cultura, hopi bia nos cultura di Caribe ta come diferente cu nos cultura latinoamericano of americano, dus mi ta kere a base di kico ta e persona su, ban bisa, cultura e priorities tambe ta con nan mesun accountability y con ta zorg pa nan nutricion, na unda nan ta comprando comida. Mi ta kere tur esey ta puntonan cu pa bo ta importante pa por duna un guia, toch? Si, claro. Mester, ora bo ta bay traha cu un persona, nos ta haci un intake, o sea, un evaluacion nutricional, nos ta evalua su historia medico, o sea, bay tur cos di su bida, con e ta traha, su rutina, pues nos ta, ora nos traha su meal plan, nos tin cu tuma na cuenta tur esey, o sea, su actividad fisico, su horario di trabou, su preferencia, su gusto, si tin algun condicion, alergia, intolerancia, tur cos mester tene cuenta cu nan pa duna nan e mihor cuido cu nan mester, cu nan kier. Hopi bia hende ta pensa ku si bo tin bo dietista, nutricionista, ta algo ku e ta un servicio, e ta mucho caro ku nan ta handle esei, pero mi ta pensa ku hopi hende ta yega na un punto ku pa bo, bo a try everything, bo a bo a hasi Dr. Google tur ora, bo ta wak kiko tin available riba TikTok, riba YouTube, etcetera, pero at the end of the day e ta yega na un momento ku kiko ta fit abo como persona, bo bisa como ser muher of como ser homber of como mucha. Anto tambe si bo tin un habito ku bo tin addictive behaviors san riba cierto cos, of bo ta un persona bo ta gusta sweets of bo ta gusta salty, tur esei bo mester por sa di un persona ku por duna bo e guia aki, anto echt splica bo: "Ok, dikon mi ta hañando hopi cravings salty, dus dikon mi ta gusta chocolate, anto ki ora ta eigenlijk the safe space ku mi lo por toch consumi loke mi ta gusta, pero den un balance, dus no hasi di mas di dje tambe?" Si, pasobra tecnologia, aunke Google ta y nos ta den epoca di informacion, pero tambe tin hopi misinformation. Anto, nada no ta sustitui e cuido humano, kemen un hende cu por papia cu nan y duna bo e feedback for di un conocimiento. Kemen asina, bo ta traha cu e persona den tur e aspectonan aki pa logra un solucion na nan situacion especifico. Y bo ta haña normalmente ku, ban bisa, hendenan ora nan bay haña un diet plan, nan ta comparti esaki cu nan friends, right? Bo ta haña e tin un peliger eigenlijk na e ora nan hasi esaki? Si, pues cada hende ta unico. Osea, si tin estudionan, tin algun guidelines cu si por pas cu tur hende, osea, pa come mas fruta, mas berdura, grano entero, aunke algun hende no por cu gluten of cu otro cos, mester tene e cosnan ey na cuenta y semper tin den mente cu nos ta, bo mester considera e bio-individuality di cada hende. Paso ya, lo cual ta algo bon pa un hende, por ta poison pa otro hende. Anto p'esey, esey ta e problema. Si. Y mi ta kere tambe hopi bia hende ta bira un trend. Dus at one point, but I mean, keto diet was like the trend and everybody wants to hop on board of it. Awo cu bo tin bo tin Mediterranean diet. Dus tin masha hopi diferente y, ban bisa, ami como hende muhe mes, I get very overwhelmed pasobra ya caba bo tin bo responsabilidad cu bo ta traha henter dia pa despues bo tin cu bay cas, take care di bo famia, of bo famia ta grandi, si ta chikito, bo sa, dus e pa bo, bo ta prefera to make sure cu nan a come bon, pero despues abo mes ta keda atras. Y ki bo ta bin, bo ta ne parti, mescos cu awe nos sa pa di emotional eating, bo ta haña bo sinta dilanti di television, por ta riba YouTube of Netflix, anto bo ta binging chocolates of chips, Chips. Out of, bo sa, como un comfort food. Pero hopi hende no ta na alerta n'esey dis pasobra nan e momento e nan zorg pa full nan famia, tur cos bay bon, and they're just tired, they don't want to make an effort anymore pa nan por, bo sa, come algo saludabel. Dus ora cu nos wak e concepto di, ban bisa, emotional eating pa un persona, kiko eigenlijk ta pasando den e persona su cabes of di con eigenlijk nos ta come conectando na e emocion di nos? Si, eigenlijk esey ta e situacion. Ora nos ta observa cu tin obesidad y nos ta conversa cu e persona y e persona ta admiti cu nan ta deal cu nan emocion a traves di cuminda. Kemen ora mi tin stress, mi ta come cos dushi. Of mi tin un situacion familiar, y ora mi ta bay mas diferente trucks of fast foods. Kemen mi ta usa e cuminda pa deal cu mi emocion. Anto, e nos por bisa tin un emotional eating. Y esaki ta un aspecto no pa crea mas shame, pero al contrario, pa siña comprende cual ta e berdadero rais di obesidad. Cu no ta solamente cu habitonan incorrecto di cuminda of cu nos no ta haci ehercicio mas of cu tin hopi cuminda rafina, hopi fast foods na Aruba, pero tambe ta e aspecto emocional. Y hoy dia e trend ta esaki pa comprende un poco mas e parte interno. Ora tin stress, ora tin situacion y e persona no sa con pa deal cu e emocion, e ta bira mas vulnerabel pa usa e cuminda como un manera di coping. Mi ta bay cope cu mi emocion y esaki ta un manera di survival pa nos cerebro. Ora nos tin hopi stress, e hormona cortisol ta subi y e hormona aki ta haci hopi daño tur caminda na nos curpa. Ok, ta hisa nos frekuensia di nos kurason, ta hisa un tiki nos preshon, ta saka glucose di nos spier, ke men full kurpa ta den stress. No ta algo solamente mental, pero ta bai tambe orgánikamente den nos kurpa ta sufriendo. Ok? Anto kiko e serebro ke hasi, ke buska un manera pa shut down e cortisol, e hormona aki. I e manera mas fásil di hasi ta ku e manera mas aksesibel, ban bisa asina. Ta ku dopamine. I ora nos ta kome, nos ta haya e dopamine ku ta e hormona ku ta pone nos sinti, "Ah, mi ta sinti mi bon." Ok? Anto, si nos ta usa e siklo aki ta un siklo natural, pero si nos ta keda usa e métodonan aki pa deal ku nos bida, esaki por hiba na un obesidat. I awor mi por bisa ku e rais no ta nesesariamente e komementu, e fast foods, e hábitonan, e rais ta stress. Den a base di boso eksperensia ku tin sierto edat òf sierto género di sunan ku ta prone pa tin emotional eating, e motibu di kon mi ta puntra ta pasobra ku hopi bia ora nos ta pensa a un persona ora nan ta den emoshon, nan ta tristu òf nan ta sinti mes depresivo, nos ta asumí ku ta hende hòmber ta bai bebe, anto nos ta asumí hende muhé ku ta bai sinta kome. Dus bo sa, pa nos deviate di esei, pa no label hendenan ku tin sierto patterns nan, bo sa e ta gewoon algo ku ta pasa pa ku tur hende na kualkier edat? Si, for di muchu nan chikitu, aunke nan no ta konsiente di dje, pero bo por ta si nan a wòrdu suntá di su mayornan òf nan a wòrdu gebullied na skol, bo nan kuminsá buska e comfort, e coping mechanisms ku kuminda. Anto ya, por ta for di un mucha chikitu te un hende grandi. Paso ya ta dependé kiko nan tin den su bida, kiko ta pasando. Anto obesidat, eigenlijk, manera Isabel a bisa, no ta mas tantu di kuminda, pero ta emotional. Na e obesidat ta un enfermedat, no enfermedat, un kondishon emoshonal. I kiko eigenlijk un persona lo por hasi pa, ban bisa, prevení esaki? E tin ku pa di promé e salú mental lo ta un kos ku lo mester bai tackle kuné, òf kiko ta advice ku boso lo por boso ta kuminsá kuné? Si, promé ku tur kos e persona mester rekonosé i aseptá ku e ta bibando den e siklonan aki, den e siklo di normalmente nan a purba hopi diet kaba, nan sa masha bon di tur diet, di tur trends, di kiko si, kiko no pa kome, pero toch ora bo ta hiba nan beyond, den kombersashon ku nan, nan ta admití si, ta pasobra mi tin sierto traumanan, òf mi tin sierto situashon familiar, finansiero, etcétera. Anto, esei ta pone mi ku mi ta kome hopi kos dushi. Ora e persona ta rekonosé esei, ya e por rekonosé den e dia a dia e patterns nan i promé ku tur kos rekonosé i despues e self-care. Nan mester buska un manera pa baha stress òf deal ku emoshon di otro manera. I normalmente pa un persona rekonosé pa por bin kambio den su hábito, kon largu eigenlijk esaki lo por dura? Sorry. Ta un proseso largu. So, pasobra ta kuminsá ku nan ta bin aware, bo sa ku nan tin e problema ku nan ke traha riba dje. Pero por ta bo ta kuminsá motivá, bo ta si e manera ku mi ta traha, mi ta pidi hende ora nan ta bai kome, bo check promé si ta emotional hunger òf physiological hunger. So tin diferente cues. Anto, okay, bai bebe awa, un glas di awa, paso tin biaha esei tambe por ta, so bo ta laf òf bo ta sinti tristu. Tin e pep test. Por hasi e pep test, ku ta bo ta usa kuminda manera un painkiller, un escape òf un punishment. Anto, na kada un di nan tin un emoshon mará. Anto, pa painkiller e ta pain. Anto, si bo tin algun doló emoshonal, ku bo ke numb òf bo ke, bo sa buska dopamine reward pa bo sinti mas mihó. Anto, escape ta fear. Bo sa si bo tin miedu di kualke kos, di un situashon, di yeah, you name it. Òf e punishment, si bo ta sinti malu, ta guilt, e kulpa. Anto, esnan tres ta e emoshonnan mas grandi ku ta pone hende kome emoshonalmente. Anto, semper ta bon pa hasi un check-in, promé ku bo ta bai kome. Bo sa, semper ta rekomendá pa tin un orario, bo sa hasi lo mas strukturá posibel. Bo sa kon mi ta sinti. Bo sa, mi ta tristu, no, mi ta trankil, yeah. Anto, kuantu mi ta bai kome, bo sa tin manera di traha su porshonnan, ta saludabel. Ta importante tambe unda nan ta kome, pasobra tin biaha hende ta kome den purá, bo sa ku telefòn di banda, nos mester ta presente, ta tambe. Mindful eating ta bai di man ku esei, pasobra ta pone bo ta mas aware di e momento ku bo ta bai kome, bo ta focus riba dje, bo no ta, pasobra si bo ta bo bisa tin distractions, bo no ta pone atencion, bo no sa ki cuanto bo ta come, bo no ta wak. Entonces ta importante tambe pa sirbi bo cuminda den un tayo, e cantidad cu bo ta come, si ta coy e paki of e saco bo sa, bo ta bay cama cune y bo no ni a ripara. Anto tin diferente tips si cu ta yuda pa esey, pero e proceso si por ta largo, pasobra nan por cuminsa motiva, bo sa haci e bon pa un siman dos, despues algo a pasa, a bin, anto nan a cay afo atrobe, anto mester bin bek, anto e ta un proceso, un proceso y p'esey ta bon pa hende cu kier haci e cambio ey busca yudo di un profesional. Y tambe semper tin bo a bisa gaps cu e persona lo por relapse tambe, anto cuminsa haci di nobo, anto e tin cu cuminsa from scratch, dus mi ta kere bo sa pa un persona cu ta un emotional eater tambe e no mester pensa cu oh m'a fail mi no ta bay try it anymore, tin cos cu bo tin cu traha na bo mes y give yourself the opportunity pa feel what you're feeling, ku ta algu importante pa bo por cope ku esei, pero tambe e changes nan ku hende mester bai hasi no ta solamente ku nan mes, pero tambe nan environment. Dus si ban bisa ku bo tin un mayor òf un hóben na ku ta biba huntu ku bo, ku bo sa ku ta emotional eater, bo sa pakiko no tur hende ta bai join in anto kind of duna otro un support pa e habit. Hopi bia nos ta pensa ok ora e chikitin nan ta sinta dilanti di televishon ta wak ok laga mi duna un tiki chips pa e por dus nan ta bai rekonosé ok TV time ta chips time dus bo sa nan ta bai nan ta asosia e ta become a conditioning sin ku bo por yuda anto mi sa ku pa mayornan ta hopi dificil pero bo kier pa bo e chikitin nan get entertained for un tiki anto despues abo mes a purba kushina verder. Pero pa ku e mayornan tambe ora nan ta kushinando, nos tin e habit ku nos ta distraí. Mene awe mes nos ta kombersá di mira ku e radio, por ehèmpel, bo ta kushina ku e radio, bo sa, bo no por tende si bo pone hopi sali òf bo sa si bo ta stress, anto ai, el a sali salá, mi ta tin e momento mi ta hopi stressed out. Dus, konan asina ku mi ta kere pa nos, nos no ta realisá paso nos no ta fully aware when we're eating, when we're cooking, what we are giving as part of our nutrition. Anto, Kon nos por kuminsá na dje si nos no a realis'é ainda? Dus esei ta algu ku nos tin ku bai tackle souiso. Pero pa bosnan komo profeshonalnan tambe kiko ta e key thing ku boso ta kuminsá kuné ora ku e stap aki ta wòrdu duna? E persona a kuminsá focus riba su mental health, e por choose di hasiel den e manera ku e ke su self care, pero e ta bisa oke awe mi ta kla pa kuminsá. E lo mester bai cambia su manera di come full of manera menciona e e patterns di ki ora etcetera loke mester bai cuminsa let up cune? Sí, prome cu tur cos e persona aunke ta un emotional eater toch nos mester dun'e un estructura di comemento y e manera cu nos ta traha ta un safe space pa nan por reconoce nan patterns, pero a la vez nos ta duna nan nos e parte tecnico di un dietista, kiermen nos ta siña cual ta e tayo saludabel, nos ta siña e serving sizes, kico ta mas apropiado pa nan, y nos ta traha tambe di un manera personalisa. Pasobra, por ehempel, si mi kier purba e Mediterranean diet, ah, pero mi no gusta olive oil, mi no gusta tomati, mi no gusta esey, mi no ta bay haci e bon. Anto na final e diet culture ta caba cu hende ta kere anan ta failing, pero eigenlijk no, e ta cu e dieta mester ta personalisa, bo meal plan mester yama Dahariana. Y asina cada hende mester tin nan meal plan y e ta un proceso. Nos tambe ta kere den e diet culture cu bo mester baha tanto kilo e prome siman y e di dos siman y ya den un luna bo mester ta den un Peso específico. Goal específico y no necesariamente ta asina. E ta un proceso y e por tin ups and downs, pero e ta importante pa djis tin pasenshi y siña tambe otro metodonan pa maneha nan emocion, mas mindfulness, cu por ta meditacion, pa otro hende ta e oracion cu nos tabata papiando di dje, otro hende gusta gardening of un otro manera cu ta yuda nan ta presente na e momento y asina deal cu stress di otro manera. Sí, mi ta kere hopi biaha un punto cu bo a menciona, mi sa ta algo sustainable tambe, pasobra. Nos ta pensa ban bisa na december, ta ah, nos tin cu bay na dieet awor aki, pasobra aki un luna lo ta Carnaval, anto nos mester mustra mene 90, 60, 90. Pero at the same time mi ta bini, ok, si mi bay haci un crash diet, bo a perdele, bo lo por subi e mesun facil bek, pasobra bo no a siña bo mes of ricibi informacion suficiente pa sa, ok, kico mi lo tin cu bay preveni pa mi no ripiti e mesun ciclo di come, come, come. P'esey hopi bia nos ta hasta Promé ku pensa di karnaval mes ku fiestanan di aña nobo, bo tin ku pensa kiko ta pasa promé ke si. Bo tin e selebrashon di Sinterklaas, bo tin Pasku, bo tin tur e kèrst. Bo sa tin hopi di nan, anto ami no ta bai bisa ku mi no ta gusta un ayaka, pasobra mi ta gusta un ayaka a hundred percent. Pero e ta tambe oke, si mi sa ku mi ta bai kome un ayaka, mi sa ku por ta mi límite ta na un den e anochi. Anto no dos mene ora mi ta hoben ku dos i tres ayaka. Pero e bo mester sa unda bo limit ta. Si nos papia over di kon largu eigenlijk e ta duna un persona su kurpa, su kabes eigenlijk, bo mente, rekonosé ku bo ta actually full, how long does this take? 20 minutes. 20 minutes? Yeah. Pa e stoma manda e señal na bo cerebro pa bisa ok, nos ta full. Anto bo tin 5, 20 minuut di tempo pa overeat. Anto p'esei ta importante pa sinta come trankilo, kau bo kuminda bon, te hasta 30 biaha, bo sa asina bo kurpa tambe ta absorbe, aprovecha tur e nutrientenan bon, bo digestion tambe ta bai mas mihó. Anto asina bo no ta duna chèns pa come di mas. Bo bisa nos ter come te ora nos ta yen 80% pa evita e sobrekomemento ei. I boso ta haña si un persona ta come distraí tambe por pone nan lubida cu e mente ta conecta? Por ehempel, mi ta wak hopi mayornan ta laga nan yunan cu bo sa telefon of cu iPad. Ami tambe tin e mal habito ento despues mi ta un par di minuto mi ta bini, ey wara, mi por tabata sinta combersa cu e persona na mesa, pero mi a choose di either keda traha na e momento ey of mi ta wak un clip cual it's bad. So my 20 minutes could have been long gone, but I was so distracted cu mi a gewoon bo sa come. Sí, osea, y nos no ta perfecto, bo sa nos ta humano, vida ta pasa, bo sa bo por haci bo mihor esfuerzo pa bo sa sinta come al menos un biaha pa dia, mi ta bisa purba, bo sa sinta come trankilo, be mindful, present, bo sa cu bo cuminda pasobra ta un oportunidad pa alimenta bo curpa, pa nutri bo mes, bo sa. Pero ya, tin biaha no por, pero purba keda haci lo mas cu por, anto bo asina bo ta haya mihor resultado y despues bo ta ripara, oh bo sa ya mi no tabata tin asina hamber manera mi a kere, pasobra bo ta caba bo cuminda bon, bo ta sinti yen mas mas lihe, bo ta mas aware di e cues cu bo curpa ta duna bo. Sí, e ta e por tuma un tempo pa e personanan den su dia a dia siña scucha nan curpa. Sobra fe chikito nos ta nos cultura nos ta siña hopi biaha e mayornan sin cu nos kier nos ta bisa nos yu come tur cos cu tin den bo tayo. Mi kier wak bo tayo limpi. No por ta e mucha tabata yen caba na e mitad di su tayo pero nos a bisele nos a dune e ordo pa e come full su tayo. Anto e mucha caba fe chikito ya nos ta siñando pa e ignorá nan su mesun kurpa i komplasé e mayor òf e kuidador, etcetera. Anto tur e partinan ei nos mester kuminsá krea mas awareness di esei i e nunka ta mucho lat. Semper nos por siña, nos por Denise ta bisa e por tuma tempu pero nos por hasi esfuerso i korda nos mes, oke, awor mi ta bai ta pendiente ora mi stoma ta bisa mi ku e ta yen kaba. E por tuma un par di dianan pero despues ya, ah ok, ya mi sa, mi por stop. Mi no tin ku sigui, mi no tin ku kaba ku ful mi tayo, mi no tin ku dal un second serving. Tur eseinan. E ta un proseso pero si bo kier e ta un proseso bunita y bo por haya resultadonan relativamente liher. Y e cambio mester ta mental y emocional prome. Si, e ta about the journey. Bo sa ta bon pa tin un goal, pero e journey ta mas importante. Pasobra den e journey bo ta siña conoce bo mes, bo sa bo tin cu cambia bo habitonan cu no ta algo facil pa niun hende, aunke bo tin e full intencion. Anto ta importante pa tene na cuenta esey y tambe cu tin dianan cu abo ta bay ta mas activo of un mucha ta bay ta mas activo, anto e ta bay haya mas hamber. Nos tambe dianan cu ta menos activo tin menos hamber, anto bo ta bay come menos. Anto bo sa esey ta locual e ta un exercise, daily exercise, work in progress. Pa siña conoce nos nos curpa, nos mes y cues cu ta manda nos. Sí, i un parti tambe ku nos tin ku bisa di nos kultura ku mi ta kòrda ora mi ta chikito ku bo a bisa bo abelita gewoon bisa bo sí, pero komo tin ki mas bo ta mustra flako. Dus e punto ku bo a menshoná ku si si e chikitin ta pensa ku no bo sa ku e un sandwich aki ta sufisiente mi no ta tin mester di e jello na banda òf ku e extra kosnan pasobra it's a lot i su body's cue a bisa mi hey, this is it, you're okay. I mi ta kere hopi biaha tambe ora ku nan yega edat di teenagers, ku algu ku mi mes a eksperensiá ku hóbennan ta purba di wak ken ta kome mas, pasobra bo ta bisa si ami por kome mas. Bo sa, dus e ta gewoon out of, it's a competitive pattern ku nos tin na e edat yòn, na edat hóben na bisa. I na adult tambe bo ta ripará ta kambia, meskos ku na chikitu por ta bo ta kome ègt mene un vruminga, bo ta get full, den teenagers bo ta kome asina hopi, p'esei ta surprise muchu muhé i muchu hòmber kon hopi nan por kome i despues na grandi bo ta kome atrobe mene un vruminga kasi pero bo ta kome diferente biaha anto por ta algu ku no tabata ta ègt algu ku a yena bo mene debe ser e por ta algu chikí anto bo bisa ah e porshon de rosiki mes ta sufisiente that's it pero por ta that was not it por ta si bo ta tin algun berdura erbij òf por ta si bo a kome karni erbij òf algu diferente un bonchi, bonchi tambe ta un dje ku no ta yena ami ta gusta un bonchi dus bo sa konan asina ku por kind of really allow us to uno enjoy e kuminda ègt saboreá bo kuminda pa bo ègt bisa ey this is delicious i tambe pa bo por duna bo mes e 20 minutes bo sa pa mene alright this is it. Mi ta kere un kos ku nos lo por bisa pa misa mayornan ora ku nan ta saka kuminda pa nan yunan òf e omanan ku ta saka kuminda pa e nietonan tambe pa e tin un kòntròl di e porshon tambe. Dus mihó bo duna nèt un tiki ménos pa bo di suak ora e kabi kome oke e ta bin ora un par di minüt e ta bin pidi mi pa mas ku e kome òf was that actually enough en bes di pone hopi anto si bo a sobra ta oke. Dus esei ta un, nos tin ku siña e habit, e kambio ei tambe. Nos tin ku siña hopi den e aspekto di mucha, kon pa siña nan e komemento healthy i kon pa siña nan e aspekto di di skucha nan kurpa i no ignorá nan señal. I e kuestion di serving sizes tambe, pasobra tin biaha un mucha di sinku aña ya nos kier pone un tayó manera un adulto. Anto si e no a come full e ora e no sta sondré, pakico no a come suficiente, ma trahe cu asina hopi esfuerzo. Tin hopi conan cu ainda nos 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 mester tuma mas consenshi, crea mas awareness. Si welitanan no sa cu boso ta estima boso nietonan hopi, pero ya, nan no mester come asina hopi tin biaha. Si, si. Tin biaha ta nan manera di di mustra amor, no? Mi ta stima bo asina hopi anto mi kier pa bo come yen cos, pero na final e por ta Counterproductive, si. Sí. I ban bisa aparte di esei ora nos lo tin ku pa e mañon i eigenlijk pa nos mes tambe siña di laga e teknologia un banda, dis pone e telefon un banda òf e televishon, asta si bo tin e televishon gewoon lag'é play in the background pero focus riba e persona ku ta sintá huntu ku bo. Sí, e ta un momento pa konektá, bo sa ku ku bo tin i e ta ègt momento pa bo krusa. Nos no ta pensa pasobra nos ta take it for granted, pasobra nos ta den autopilot, pero eigenlijk bo sa e ta nos fuel, e ta un momento pa duna nos kurpa bida, salud, bo sa, no ta djis ya e ta un auto ku bo ta yena e tanke, ok ba, sigui bai. No, nos ta un hende ku nos tur kos ta hunga un rol. I nos ta gusta multitask tambe. Mi sa asta esunnan ban bisa hende grandinan, nan por sinta den nan patio, nan ta dal nan koffie trankil, pero nan tin e korant di nan dilanti nan mes tambe. Dus we're always distracted anto no just sit anto kind of take in kiko ta pasando rond di bo i enjoy bo mes. Mi ta kere ku e tin di haber ku e rekuperá nos esencia como ser humano. Recupera e biba e momento presente, enjoy each other, e conversacion, e saborea e cuminda. Tin biaha nos por a come full un tayo di cuminda y nos no a saborea e mes. Ey, ki bo a pensa di e ayaca? Ah, mi no sa, mi a come dos ayaca pero mi tabata asina den pura cu mi no a saborea e oleifi, ban bisa asina. Tur esey, no? Bay, bay back na nos esencia como ser humano pasobra semper nos ta E cultura ta promote e overdoing, cu bo ta un overdoer, overachiever, bo kier alcansa mas, bo kier haci mas, anto esey ta bon. No necesariamente, e por ta bon den e aspecto externo, pero no den e aspecto interno di bo, di bo mes, di bo emocion, bo relacion cu bo mes, cu cuminda, cu famia, e esencia di anos como ser humano y esey ta bay cu e trend di mindfulness. Mindfulness ta biba e momento presente. Anto. Recientemente mi a cuminsa practica mas seriamente e aspecto di meditacion. Mi tabata pensa, "No, esey no ta pa mi." Pero mi a wak cierto informacion di e beneficio cu meditacion ta trece, anto mi ta bisa, "Ban, ban purba, ban give it a try." Y mi por a den un par di dia, eigenlijk manera di 2 dia, ya mi por a sinti, wow, un cambio den e curpa, e nivel di stress ta baha. Y bo ta crea loke e cientificonan awendia, neuroscientist, ta papia di un body budget. Cu bo tin, bo ta logra bo curpa, bo mente y bo curpa, bo sistema nervioso relax di un manera cu ora ta bin un situacion di stress, ora ta bin un situacion dificil den bo bida, bo no ta cay den otro, pero bo por ta mas calmo pa supera tur e situacionnan ey. Anto, ora nos ta cay den otro, ta ora nos ta bay den emotional eating. Pero si nos tin e body budget aki, cu nos por alcansa a traves di mindfulness, di meditacion, di oracion, di tur e cosnan cu ta duna nos, ta pone nos sinti bon y ta mas presente na e momento, e ora e bida tin mas sentido y tambe nos por deal facilmente, mas facilmente cu tur situacion. Si. Hopi bia nos tin tendencia di nos kier reagir mesun ora en bes di pause un momento, process kico ta pasando, mescos cu para di come, process kico bo ta comiendo, echt focus riba esey, pa despues bo "Ok, laga mi responde" of "Laga mi tuma e siguiente bite pa saborea." Hopi biaha, esey ta un cos cu mi sa hende nan ta hasi, ta cu nan ta hasta lubida di reconoce ora por ta un cuminda ta hopi sala of ta hopi pica, te ora cu e persona ta puntra, "Ey, ma mi man ta un tiki pisa cu salo, bo a sinti salo?" Mi ta "Oh, warda, mi no sinti te e ora cu bo menciona." Dus esey tambe ta algo cu nos tin cu gewoon let op. Pero prome cu nos clausura, kico ta algo cu bo lo por comparti cu e comunidad cu ta bezig ta wak nos tambe? Y al mesmo tempo mi kier pa bo invita di comparti bo informacion tambe pa asina nan por tuma contacto cu bo. Nos cuminsa cu Isabel mes. Si, en prome cu tur cos, mi kier crea e awareness cu nos ta ser humano integral, cu nutricion y e cuido di e persona cu obesidad no ta solamente cambia e manera di come, cu tambe mester considera e aspecto mental y e aspecto emocional. Y un aspecto facil ta pa bisa baha stress. Siña con pa deal cu stress, idealmente siña pa no produci stress, kiermen siña bisa no, siña pone boundaries den bo actividadnan, self-care, tur eseynan. Y mi ta invita hende pa contact nos a traves di nos Instagram, @Nutrition. Nos ta trahando riba un proyecto hopi bunita pa yuda hende den mindful eating, kiermen integrando tur e aspectonan aki pa nan por supera emotional eating. Si, nos a join forces cu Isabel, bou di @Nutrition, anto por contact nos eynan, nos ta manera el a bisa, basic cu e proyecto aki y mas cosnan cu tambe pa nos por yuda mas hende biba un bida saludabel. Y mas sostenibel tambe. Sostenibel tambe, si. Hopi bon. Hopi hopi danki cu bo por a bin cu nos aki na pa Chasing Healthy tambe, hunto cu nos colega di Soppy Mix Studio, y mi kier pa informa bo cu siguiente dia nos tambe tin otro tema, pesey keda pendiente pa e siguiente episode cu nos tambe tin damas nan aki hunto cu nos. Pero e persona cu tin mas ta desea mas informacion, no lubida tuma contacto cu nan via di nan Instagram. Nos tambe make sure pa pone e informacion tambe den nos caption part riba nos Facebook y riba esun cu ta follow nos riba Instagram. Si bo tin preguntanan specifico, no duda den esaki, manda nos pregunta y nos ta make sure pa Denise of Isabel por ricibi e pregunta aki y contesta na debido tempo tambe. Damas, hopi hopi danki. Masha Danki pa danki. invita nos. Y hopi danki pa personanan cu a tune in. Esaki tabata Chasing Health y nos ta topa otro biaha. Feliz nochi.